Biasanya kita tengok di dunia luar, wanita sering merajuk dengan boyfriendnya. Tapi kali ni kita tengok beruk pula merajuk dengan tuannya. Dan selepas itu, tuannya pun beri makan pisang dekat beruk untuk menghilangkan rasa merajuk. Dan juga kita tengok apakah reaksi beruk ini. Ha, bo lah ngajunyo. Ha ni. Ombo, cabuk rupuk ko tu? Oh, pise ni nah. Ya Allah, nah ni ha. Nah. Ha, wi tange doh ni ha. Ha, tok teribo lagi. Amboi. Amboi, ketemu nah. Allah, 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 Allah. Tok secaro. Ha. Ni. Sedak ni ha. Make nah, tengok tu, tengok tu. Tok soh duk cabuk lah, rupuk tak dok eh, duk kutik gapo. Nah. Amboi. Sombongnyo. Ha. Cepak ni. Oh, nok suak. Tok si lagi. Allah, ketemu nah ngajunyo. Tak apolah. Letok sini je lah pise ni. Ore siak koyok doh ni, nok suak tok si lagi ni. Mena lek pete. Ha, tok ngaji doh lah buat dio. Buat dio buleh makane favourite dio ke. Ha, tu. Mena, Mena. Tadi tok keno susu ngaji. Mena ni. Bagi tok si. Ha. Ni. Ni, oh, ngajuk. Hei. Hei. Si. Oh, ni, tok si ni. Ngajuk lah doh, la ilaha illallah. Oi, oi. Oi. Hei. Hei, tengok sini. Hei.